Cosa circheti, madama? Cercu Monsieur Casa... Oh, cumu si chjama stu stupidinu? Ah, u prufessore di teatru. Eccu. È quandu ci andai à porta, quì à dritta. Ci hè qualchissia chì m'aspetta, speru, nò? Ùn possu micca. Maria Falata! Madame, bonghjornu, cosa circheti quì? U me maritu. Nò, ma ùn si pò micca entre in u cullegiu cusì. Mini Pippu. Nò, ma avete dumandatu à Monsieur Squarcini. Madame, nò, sò annarbata. Allora, vous êtes madame? Sò Madame Casapur, Casastrur, Casa Carcone. Oh, sì ti pigliu, à propositu, sì ti pigliu. Nò, ma sò tutti scemi. Nò, ma ùn pudeti micca stà quì. Diraneti tuttu u mondu, ci sò i ziteddi chì travaglianu, i prufessori è Monsieur Casarotta chì travaglia. Poca primura, eh? Ci ni pippemu noi. Bon, aghju da chjamà Monsieur Squarcini è u direttore, eh. L'affare ùn và micca cusì, eh. Nò, nò, madame, nò, nò, ci hè dighjà u mondu quì. Ùn pudeti micca andà, è pà Monsieur Casarotta? M'aspetti. Nò, nò, ùn aspetta nimu, Monsieur Casarotta. Nò, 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 nò. Casarotta! Sò eiu, Isabella! Amore! Amore, veni quì! Cosa hè, amore? A me maritu fà... Ci aghju da strangulà! Ah. Oh, ma basta! Ch'hà da dì Monsieur Casarotta? Oh, infine! Ci hè da sapè! Site tagliati civilizzati quantunque. Bon, apriti ssa porta, o sinnò a sfondu. Petru, ghjustamente, vi circava par... Ma cosa si passa? Cosa sò sti... Bè, nò, ma sò trè streghe. Ùn facini chè liticà, si volini vede à Casarotta. Sò l'unichi chì sò cuddati in sù. Oh, tintu di noi, semu persi, semu persi.